rori ah prophet, cumi rori ah prophet pa nih zaangfah a dil i a damsal a kut tla. Cumi hman kha ziang kan ti ding, Jeroboam khi a fim duh cuang hrih lo ti khi kan tungtat thei ti. Cucu pathum ah pain khatnak si. A pahnihnak cu prophet pahnih thuhla kha si. Bethel i prophet pa nih Judah ram i prophet pa khi a bum. A bum zarah netabik ah a thi Judah ram i prophet cu. Cucu a thuanthu umdanpi kha si. Cutawkah thazaang nan ngahmi tete kan rel lala ding i, kan rel lala ding i ti thazaang kan ngahmi siseh, cun suh duhmi te maw, cun thupi deuh te nan ruatmi tete maw, zan dang i kan tuah kel ten kan tuah lala kei. Hmaisabik ah Jephtha nang nih caan in hmangsak lala le awle. Ziang si thazaang kan ngah thei. Oh, yeah. Kim, siapa sim vek in khal khi a kim thu zo i kanmah i kan theih fian lo deuhmi pawl khal hi sut duhmi khal hi um i, himi ah netabiknak lam deuh kha sut duh, ka theih fiang lo deuh i, himi prophet, ziang ha, a fate 18nak ah khan, cule Bethel i prophet putar pa in, keimah khal nangmah vekin prophet ka si ve i, Bawipa i thupekmi vekin ka inn i lo sawm dingah vancungmi in i fial a si, tiah a ti. Asinain prophet putar pa cu thuphan a per a si, timi te ah, himi te ah te, khami Judah prophet pa khal, Judah prophet pa a bum lai ah khan, mi prophet pa kha a bum lai ah khan ziang ruangah so Pathian nih kha a let sal lo timi te sutnak ah um thei maw? Ziang ruangah si putar pa prophet a si ti thuphan pertu pa i thuphan mi kha, ziang ha, annih himi Judah prophet pa nih kha Pathian a ron sal lo khal kha si thei. Cule Pathian nih khal khi a sungah ziang ruangah thei pei, ziang ruangah si pei maw? Khatin kha a let cih ngal lo maw? Khami kha ka prophet ka mi man si lo. Khatin khan thusimnak kha um lo. Prophet pakhat cu si ko nan timi khal veikhat ah ka sut duhmi si. Cule pahnihnak ah cun, ziang e? Oh, khatin khan si. Ziang, na sim duhmi cu, na ṭong lai nan, na sim duhmi cu ziang ruangah Pathian in thudik thuphan a simmi khi Judah prophet hnenah thuphan a si tiin a sinpiak lo ti kha si pei cu ti. Oh, si. Si maw? Okay. Cule pahnihnak ah ka bet rih kei aw. Ti aw. Cule a pahnihnak ah himi putar prophet, thuphan pertu pa hin khatin Pathian mi man rori prophet, Judah prophet kha thuphan a per na cingin Pathian nih lehrulnak kha a um lo himi leithumnak ah hin. Ziang ha, keimah mi hman prophet rori thu na bum timi lam ah, mi lam deuh in lehrulnak kha a um lo i, khami hman khi Jeroboam i tuah copmi, ziang, amah i thucuap phuah copmi, sorry, Jeroboam ka ti ngah, amah i phuah copmi prophet ka si ti Pathian mi hman vekin a phuah cop na cingin khami ah khal khi, ziang ha kan ti pei. Pathian in dantatnak ti men si ding maw? Pathian in dantatnak kha a tlunah a thlen lo i, ziang ruangah si pei timi te, amah kha Pathian in a mang hrimhrim maw? Ziang ha, khami Judah prophet pa kha ka thu a ngai taktak pei maw ti, khami prophet thuphan pertu pa kha a mang hrimhrim maw ti te maw ka sut duhmi cu, a mang hrimhrim ruangah maw si dan a tat sal lo ti maw, ziang ruangah timi te kha ka theih fiang lo deuhmi kha khami a si. Cucu pakhatnak thawn a ling awk vek a bang na thusuhmi khi ka lo sut sal lala ding i, pakhat cu prophet dik loin a ṭongmi pa cu ziang ruangah so Judah prophet hnenah hi pa hi thuphan a sim so kho lung hlah tiin a sinpiak lo ti kha pakhat ti. Cun a pahnihnak cu cuti thuphan simtu pa kha ziang ruangah so Pathian in penalty a pek lo ti kha si maw? Aw, khatin kha si. Okay. Okay, okay. Siseh law. Cucu simbet duhmi na nei maw, khami kan suinui ta ding maw atu ah? Simbet duhmi ahcun a ti lala duhmi cu ka thei fiang lo lawlaw kha si. Himi a netnak lamah prophet, Pathian hmiman prophet pa kha kiosa in ziang ha a bak, kiosa in ziangtin a hman a that hnu ah khal khi amah himi prophet, hinah cun prophet ti thotho ti, prophet tarpa a ti thotho i prophet a si ngaingai le ngaingai lo cu kan thei lo nain Bible in a ti ko nain kan ti ti men sehla. Prophet putar pa nih kha, putar pa in ziang ha a fale pawl hnenah khan, aw, hitin sawn si. Prophet putar pa pawl nih kha, aw, Pathian i hmiman prophet pa i ruak kha a lak thei cu sakei tla um, khatin kha a mangbang nung, mangbang um ngaingai lala hinah cun amah lawng kha a lak thei lala. Cule amah lala in a te le fa pawl hnenah khal khi ka thi le khatah khan amah ziang ah khatah khan in phum uhla a ruh kha amah kiangah in ret uh ti lala khami khal khi a hnok deuh i ka thei thiam lomi kha si. Lungawi khami zat kha si la lungawi e. Cule keimah i thazaang ngahmi kha ka sim cih ding i himi ah Jeroboam in Pathian kutcak, Pathian i thil ti thei dan a kut man khi a ro zo nain khati rori in Pathian kutcak a thei rori nain Pathian thu kha a thlun com lo i Pathian dodal in, ziang ha, a fate sawm chung pathumnak lamah khan thil sual a tuahnak lamzin ihsin a kir cuang lo i cuih hlan vek in biakṭheng a don hmun, a don hmun i na ṭuantu ding amah i duh hril rori in prophet pawl khal khi a lak maw? Khati rori in mi lungruh ngaingai ve si. Pathian i kutcak kha a hmu rori, let ṭuih rori in a thei rori nain Pathian duh zawng kha a tuah cuang lo. Kannih Jeroboam nunnak ah si beng ta sehla Pathian kan ṭih tuk ṭhang ding ka zum maw? A ṭhat lam zawng in kan rel ve si le Pathian hiti rori in kan kut rori a car a thlah thei nawn lo vek rori cun Pathian ṭih awm tak cu si ko e. Khati rori si ko nain kannih vek, kannih dinhmun Jeroboam dinhmun sehla cun kan ṭih ṭhang ding i ka zummi kha si. Pathian i huham maksak kha a takin a hmuhmi le a tongmi pa si. Khami rori na cingin, ziang ha Pathian kha dodal ngam lai, Pathian dodal lamah khal khi mi ralṭha tak pakhat si ve si. Lungawi khami zat si sehla, ṭhasun um le, Pathian khami a si lai. Ok. Lungawi, netabik i thazaang na pekmi te kha tusun kanmah Zanniat ṭong i ka sermon ka ti ding, sermon mi gawngsin si. Netabik i na ṭongmi te kha. Tu Jeroboam nunnak khi a kut a ro thluh hnu ah Pathian prophet hnenah zaangfah tein thla in camsak aw a ti i Pathian prophet nih thla a camsak i a dam sal ti aw. Aw. Cumi cu a zum duh hrih cuang lo na ti si maw? Aw, si, khami cu a zum duh hrih cuang lo. A si. Kha kha tusun i sermon ka gawngsin ka ṭatmi cu zumtu nun. Zumtu nun cu Pathian i huham cahnak kan hmuhmi khi kan zum ding ti kha sermon gawngsin i ka ṭatmi si i kha Jeroboam in Pathian i kutcak rori amah midang ta hman si ri lo, a kut amah khanda kut tlun rori i thil cangmi khi a thei i a zum lo cu. Ti kha kha hihi ṭong le cu olte, asinain kan nunnak ah malte ka bet ding aw. Tusun i ka relmi cu Jeroboam thu ka hmang lo i Israel thuanthu, Rahab, Gibeon miphun, Kanaan mi zate kha an pathum in Israel mi pawl par i Pathian i kutcak hnaṭuan kha an thei thluh. Rahab khalin a thei, Gibeon mi pawl khalin a thei, Kanaan mi pawl khalin a thei. Asinain an ṭumhpian dan khi bang awk lo. Rahab cun nan Pathian nih Egypt ram ihsin a lo hruai, Nelrawn ah kum 40 a lo hruai, Tipi Sen tla a lo tanpi, Jordan tla a lo tanpi, ṭong ol zawng le a tawi zawng kan sim a si le, nan tlun ih Pathian ih ban thacah ka hmu fiang tuk zo. Curuangah cuih Pathian in kan khua kan ram tla an lo lak, an lo pe ding. Curuangah atu ka lo run, in run ve uh, ti kha Rahab ih ṭongmi si, si lo sawn ti kha. Cutawkah Rahab ih a zumnak a source kha khuitawk ta ti si le, Pathian ih kutcak a um cia zomi a theihmi pawl kha, kha kha hrambun in khi Pathian a zum cu. Rahab ih zumnak. Cuvek ṭhiamṭhiam in Gibeon mi pawl khal in Israel mi pawl parih Pathian ih kutcak khi an thei. An thei tikah an ṭih, an ṭih ih an bum. Ramhlapi ihsin rami kan si, curuangah in that hlah uh a ti. Khami a bum kha kan rel dah zo nan cing lai maw? Khami a bum kha Pathian ih law thawn a kaih nyi ṭhiamṭhiam. Pathian ih law thawn a kaih nyi ka timi cu ṭhaṭhat ṭhe 100 ah 100 a kaih tin ti cu rel a har deuh nain a kaih nyi theinak cu Israel mi pawl hnenah Kanaan ram nan do tikah hmaisabik ah rem nan tuah ding a ti. Rem nan rel ding khua lutnak gik ah rem nan rel ding ih cuih khua pawl in remnak an lo tuah a si le cu kai thluh uhla sal ah ret uh, that hlah uh a ti. A umdan cu nunnak a zuah thotho si cu rem reltu pawl kha. Cucu Gibeon mi pawl in rem an rel duh ruangah si cu, cucu an rem rel dan belte cu thuphan sim in rem an rel ruangah. Asinain mitui kan timi Pathian ih pekmi dan thawn ṭuanṭuan kan zoh kop a si le, Pathian ih pekmi cu remte nanmah tangah kuttang an lo lut a si le cu zuah uh ti kha si. Gibeon mi pawl ih lungput kha rem a bummi khi an tumtahmi si loin rem an duhmi khi rem an rel duhmi sawn kha an tumtahmi si. Curuangah a kaih nyi thei ti kan timi si. Cumi pawl khi an luat. Cun Rahab le Gibeon mi pawl vek thotho in thutheih cu Kanaan mi pawl in an thei ve. Asinain cuih Kanaan mi ṭhenkhat pawl cun anmah le anmah an fun khawm ih an sawm aw khawm ih, hiti si thlang ziangtin so kan do ding tin an do annih cu. Cucu a dotu pawl cu an sung, tuhlut ih win khantu pawl cu an luat. Kha kha Pathian ih kutcak zumtu nun kan timi cu Pathian ih kutcak kan theihmi khi zum ding kan si ti kan relmi si. Tuzan caan thawn a kaih lo sawm tio. Tuzan caan ah Jeroboam Pathian ih kutcak amah khandaku par rori ah thil cangmi kha a si. Cumi a zum duh hrih lo. Kha midang pawl sharing tuah hlanah keimah nih ka ṭong hmaisa ding tu a remcang ruangah Jephthah simmi zarah maw? Na parih, hun boih parih Pathian ih hnaṭuan a kiangkap pawl in khi nan thei dah maw? Tabaw ah maw, tabaw ṭi ah ka parih Pathian hnaṭuan teh nan thei dah maw? Jephthah parih Pathian hnaṭuan, Thangbol parih Pathian hnaṭuan, Cungcung parih Pathian hnaṭuan, Cungcung parih Pathian hnaṭuan kan timi teh ziang vek so? Thuṭhimnak ah, aw, keimah bo ah tette ka khan ding. Kan dunglam ah tla tette ka khan zo. Bible tlawng khi ka kai tum miah lo. Mirang ṭong thiam zet khal ka si lo, a chi khan nei zet khal ka si lo. Asinain Bible tlawng kai ding lungthin khi thinlung sungah dan dangin hna a ṭuan. Ih ka kai suak taktak ih zapi nih in thei. Kha kha ka parih Pathian hnaṭuan phun khat tin a ti thei lo sawm tio. Kha thupmi thil a si lo, publicly thil cangmi pawl si. Cucu 100 ah 100 zum ding le zum lo ding ti ka sim hnakin keimah parih Pathian hnaṭuan ti khi khati vek tein a um tikah tui hun boih parih Pathian hnaṭuan tla a um men thei. Cu keimah parih Pathian hnaṭuan ka lo share sawn ding maw? Cucu nannih teh tiin kha kan ruat leh ding. Kha cun Greek ramah ka lo share dah zo tete khan a si ruangah phun dangin in ruat lo. Greek ramah Bible tlawng in study feh ding ruangah paisa 2000, 5000 kan sam, ka sam. Cu ka sau nawn in kan dungtla ka rel dah zo bang ti. Kha hlanlai hna ka ṭuan dah vekin ka thinlung sungah ka rilru ah a um ih cucu enrollment na tuah pei maw? Okay, ka tuah ding ka ti, paisa khi ka yuh ka saih lem lo kan ti kei, Pathian in ngaithiam sehla. Full time hna ṭuan cu 4000, 5000 cu ka tuah thei ko ding ti khi ruahnak ka nei ih, khi ralring zetin thuruat loin enrollment cu ka va tuah. Greek feh dingin a caan a nai tikah paisa bank account sungah um nawn lo. Cucu ka khuaruah a har ih cancel le ngah nawn lo. Flight pawl, hotel pawl zaten book thluh zo. Cutawk cia ah Pathian in hnaṭuan. Publicly si himi tla nan hnenah cu si lo ding e, kanmah hnenah, kanmah local ah. 2500 kan rualpi hman si lo. Mi theih, hmel theih ti lawng si. Hmel cu kan hmuh awk ko. Tlawng pakhat ah kai ti nana cu ka kom dah mi si lo. Cumi pa nih dollar a tawinak zong ka sim ding, 2500 in pek. Cucu khatla kha Pathian hnaṭuan si, si lo sawm tio, ka par ih Pathian hnaṭuan si. Curuangah ka kiangkap ih umtu pawl ih an hnaṭuan cu tuhlan lamah misual tla ka si thei, ka si ngaingai, zu tla ka in hlan lai ah. Cucu khavek dinhmun kha atu ah hitin Pathian ka parah Pathian hnaṭuan tin tiah an zum ve a ṭul. Tu ah an zum le zum lo ti lam ka rel duhmi si loin zum lo bang ta sehla kha an mawh thlang ding. Hi Jeroboam nei ah application kan olnak dingah keimah ih thuanthu ka lo forhmi si. Thuṭhimnak ah ka kiangkap pawl in, "Aw, hi nang cun na thuphan Pathian nih a lo komi tla si lem lo ding," tiin maw, an ṭongkam in in ti lo hmanah an thinlung in in khuhkhan deuh le in ṭaihkhaih deuh le in hmuhsuam deuh le cuvek um bang ta sehla kha cek ci kha Jeroboam an si cu. Si lo sawm tio. Keimah par ih Pathian ih kutcak cu anmah mitsih rori nih an hmuhmi cu an cosang duh hri lo, an letkhan duh hri lo. A si le, tarak ah ka sim menmen mi si. A si ahcun annih pawl khi Jeroboam vek an si ding. Cuvek cia nan nunnak ah na kiangkap ih na rualpi pawl ti, atu ih hi tu minung panga kan ti, panga leng kha um thei, nanmah pawuncin kan nei cio thei. Cuih kan pawuncin ah, hi nu hi pa hi cu a nunnak ah Pathian in hna a ṭuan ngai si maw tiin kan timi khi kan uar zawng minung tla si lo men thei so kho ti, le tuih cia det in kan duh zawng minung tla si lo men thei, kan upat zawng minung tla si lo men thei. Cuvek cia ah nang le kei ih thazaang kan lak dingmi cu Pathian ih hnaṭuan ti kan thei fiang hnu hnu cu kan letkhan a ṭul. Kan letkhan a ṭul. Cun cumi Pathian hnaṭuan cu mitui ka rel kha, cumi Pathian hnaṭuan a si tiin ka ti rero mi cu ziangtin so a dik le dik lo nan thei thei ding. Thei har zet mi si cu na thuphan men, na rualpi ṭha a si ruangah a lo pek men tiin timi khi a diknak zong um thei cu kha si lo sawm tio, ka lo bum men thei cu. Ka lo bum sehla nan thei lo ding pi ta maw ah. Cun Bible tlawngkai te ti ka khanmi pawl hmuahhmuah tla, keimah nih ka zuam rero ruangah ti pungsan lo ti sehla a sual thluh lo. A diknak zong um thei lala kan keimah lamah. Khavek kha a um thei. Curuangah himi Jeroboam vekin kan si lonak dingah ziangtin apply kan tuah ding kan ti si le, ka par ih mitui ka relmi pawl khi a dik a si, dik lo a si tiin nan thei fiang. Thlarau nih a lo thei fiangter a si le cu zum tengteng a ṭul pakhat. Cun Thlarau nih khatin fiah zet ih lo theiternak khi nan nei hran lo a si ahcun keimah khi in dem rero kha nan hnaṭuan a si lo. Keimah parah judge tuah rero ding kha nan hnaṭuan a si lo. Keimah in Pathian hming in, Pathian thu in hitin a si tiin ka ṭong hnu hnu cu a dik le a dik lo revelation nan co lo hmanah ka ṭongmi Pathian thu hmangin Pathian ti ka hmang zo ruangah cuih Pathian kha nan ṭihzah ve ding khi zumtu ih nan hnaṭuan si. Ka ti tikah revelation diktak nan co lo ruangah ka ṭongmi hmuahhmuah kha nan zum thluh ding ka tinak si lo. Nan zum thluh lo men thei. A si thei lo deuh himi cu a si men thei. Cumi cu ka suakpi nih in el rero le in ṭaihkhaih rero ding khi zumtu ih hnaṭuan a si lo, tiin ka sim duh. Cucu nan hnaṭuan cu Pathian ka hmang a si ahcun ka thuphan a si le keimah in ka tuar ding, keimah le Pathian si ti kha nan hmu thiam ding. Cule nan thinlung sungah a dik ti a lo reveal tu a lo um pang a si le nan duh zawng ka si lo hmanah Pathian ṭihzah in ka par ih thil ummi khi nan cosang a ṭul. Ka par ih thil ummi nan cosang ti cu keimah kha in cosang si cu, keimah ruangah si loin ka par ih Pathian hnaṭuan ruangah. Khakha kan uar zawng lo te, kan duh zawng lo minung parah Pathian hnaṭuan cu minung in kan cosang a har zet cu. Asinain minung a si lo, a phen ih Pathian hnaṭuan kha kan theithiam a ṭul ti kha apply nak olnak dingah maw? Cucu keimah nunnak in sim a ol ruangah tarakah hmangin ka lo simmi si. Nan nunnak ah a um thei, nan rualpi nunnak ah a um thei. Curuangah Jeroboam a thupi zet netabik ah forh leh ding ka ti nain Jephthah nih in ti sarah atu ah hitiin thazaang peknak kha ka hmang cih. Cucu a poimawh zet. Jephtha na lakmi te kha maw a poimawh zet. Okay. Kei in caan tam tuk ka lak lala i, ṭaya lo deuh tio. Cucu Pathian tusun i ka topic, Pathian kutcak, Pathian hnaṭuan kan thei fiangmi cu zum ding, khakha zumtu nun timi cu mi tui ka relmi pawl hmuahhmuah kha si. Reveal kan ngah lo khalle, tisiat rero le relsia rero lo ding khi zumtu pakhat i kan hnaṭuan cu cumi khi a poimawh. Ti kha si, ka not sal tum lala i, ka not sal nawn lo ding. Um lai maw, Jephtha? Elo, si, Jephtha, um lai maw? Okay, si seh law. Sile, Thangbul, nangte forh duhmi le sim duhmi ten nei maw? Oh, si. Lungawi e. Thazaang lak ding ciamco cu kan nei san lo i, thusuhnak pakhat te saba ka nei. Khami Jeroboam khi Pathian zumtu a si lo ding si ke maw? Mi hitin Pathian i khatiang i na ṭuanmi kha a tong nain sinain a zum thei lo kha Pathian zum lotu a si ruangah si ke maw, saba khami kha? Si e, Pathian zum lotu ruangah. A nan a miphun cu Pathian miphun male. Si. Na, ziang din so ti ta. Na Pathian nen cu na sim duhmi khi ka tabo pauh dan in ka lo let ding aw. Tu lai san vekin mi piangthar, mi piangthar lo tin khi na sim duh deuh a bangin ka ruat. Khalai san kha piangthar le piangthar lo ti kha si lo i, anni cu written code thlun i Pathian minung an si. Dan dun maw, himi Mosi hnen i pekmi dan kha an Thlarau Thianghlim hnaṭuan kha khavek pawngsan si. An thinlung sungah cumi dan kha thlun ding le thlun lo ding kha a si. Cucu i tulai san i mi piangthar ti thawn cun Israel mi sung lila ah mi piangthar um, piangthar lo um tin khi rel a har zet. Cu hnak sawn cun Israel mi sung lila ah Pathian i dan le dun ṭha ten thluntu le thlun lotu um. A zaten anni cu Pathian minung an si thotho. Thlun khale, thlun lo khale Pathian minung an si thotho. Covenant minung an si cu. Khakha New Testament minung thawn piangthar, piangthar lo ti thawn. New Testament minung ahcun piangthar lo kha cu covenant minung a si lo, Israel mi a si lo ti tlukin ruah theih a si. New Testament san ahcun maw? Asinain Old Testament san ahcun Mosi dan le dun pawl ṭha ten thlun lotu a si khalle, thisen in Israel cithlah a si le cu Pathian i mithlan minung a si thotho. Khakha a bang awk lonak si. Cucu Pathian a zum lo maw si timi cu, yes, Pathian a zum lo, asinain Israel mi Pathian i mithlan cu a si, asinain Pathian a zum lo. Tiin ka lo let ding. Ka lo let ngah maw? Oh, let ngah e. Na sut duhmi, okay, okay. Oh, si. Oh, khami lawng kha si rih seh law, lungawi. Okay, si seh law. Cung Cung te. Oh, malte, ziang lo Jeroboam thu, tuizan i ka zir thei tawkmi le mizan i nan zirmi Bible ka ngai sal ah hin, ziang lo a sualnak khi kan hmu theimi hi, a hmaisatu cu pathum in kha ka hmu i ti. A hmaisatu cu, ziang tin ti len, a cian ngian pektu pawl i thu kha lung lo i anmah an rualpi le pawl, mino pawl i thu kha thlun sawn a sualnak ti hi ka hmu thei ti. Khami kha pakhat sisehla, ṭheleng khi tu hitawk 11, 6 tanglam tu pawl hi prophet pan in ziang tin ti len, kut a damsak i khati zianghman a ser cuang lo i khami khal khi sual pakhat tin kha ka hmu ve i, ṭhelen a tanglam ah 33nak lam ah khin ziang tin len a duhduh in prophet, puithiam khi a hril hluahhlo ti khi khami te kha a si thei ke maw khati le Jeroboam i a dang te um lai pang ke maw, keimah ka sar tawkmi te kha in sim thei ke? Ok, sim thei e. Jeroboam i sualnak cu hitawk i a larmi cu mitui a duhduh in puithiam fial ti tla ci, ti tla khi Pathian i duh lomi, Pathian dan le dun thawn mil awk lomi si. Asinain Pathian nih suaichit a ṭem deuhmi cu cumi khi a hmang lo ṭongkam. Maw, a let khan a cosang le cosang lo ti lam si loin maw, Pathian i suaichit a ṭemmi cu biakṭheng a tuahmi khi. cawlem a tuahmi khi khakha Pathian ih suaichit ṭinmi deuh kha a si. Asinain a sualnak cu mitu ih na relmi khi a tel ve. Khami puithiam tla duhduh in a tuah ti. Khami cu Maikah thuhla tla kan rel dah ti. Maikah tla a fapa tla kha puithiam a tuahter mai cu. Khakha si tikah kan Pathian thu malte ralring deuh cu a ṭul ih thuk deuh in kan zir a si le himi puithiam cungcang ah Levi hrin ti rori in a ti ko nain himi sualnak cu ngaihthiam theih sualnak a si pei maw tiin kan tungtat thei. Asinain rauh tukin buai le cu ngaithiam lo tiin tla kan tungtat thei la. Ngaihthiam theih si pei maw kan timi cu thuṭhimnak ah Solomon nih tla raithawinak a tuah ciamco cu asinain penalty um lo tio. Penalty um lo. Saul raithawinak a tuah ih cumi cekci cu siangpahrang ihsin hnon tuarnak sualnak hman kha a suak phah ti khavek tete. Cun atu ah Jeroboam kha puithiam khi a duhduh in a ṭuanter ti, Maikah puithiam a ṭuanter ti. Khami ah Maikah thuanthu ah tla himi puithiam a ṭuanter ruangah timi rori te shin, khi shin shin lin lin Pathian mi khi a um lo. Maikah nunnak khi, Maikah innsang thuhla khi, cucu puithiam thuhla thawn patetin, cucu ralring deuh le thuk deuh ih ruah cu a kan susan ban tawk ahcun Pathian ih ngaithiam thei lo zet hua zetmi sualnak cu milim biak maw, biakṭheng amah lomi Pathian dang biak khami cu ngaithiam a theih lo si. Asinain himi puithiam raithawitu ti kha cu Numbers chapter 16 ihsin karlak kha cu an buai cu, Aaron puithiam an nah si ke an buai khami cu buainak a suahpi ruangah Pathian nih la jawin phianphian a tuah, keimah ih hrilmi a si, tiin khi khavek te kha puithiam hrilnak ih sualnak cu cutin a um. Cun biakṭheng a tuah kha, Pathian ih thinhengtermi cu biakṭheng tuahmi khi a lar sawn deuh tiin khi kan tungtat thei ti. Asinain a sualnak pawl cu khami a sualnak pawl kha si. Cun Rehoboam ih sualnak mizan ah na relmi te, mizan ih kan ṭong ngah lomi te mitu kan ti kha. Amah nih mino pawl thu a thlun kha Pathian ih fialmi si ti. Cucu mitu tla kan ti zo ti, Pathian hna ṭuan tikah minung ih thuanthu khi a hmang ṭheu kan ti. Khakha awm ang zet ih hihi Pathian ih Solomon ruangah Judah le Israel cang ding ih thil tuahmi si. Solomon parih Pathian ih penalty pekmi khi a fapa Rehoboam ih tuarmi kha si. A fapa Rehoboam dinhmun ah amai kingdom khi ṭhen ding hrangah amah in a ruat cu a mi le fa pawl thu ngai lo dingin khi amah in thu a ruat kha kha Pathian ih fialmi a ti. Cucu, cutawkah mino a cianyan ṭha lo pektu ding khi khat lamah thuk deuh in, ralring deuh in rel a ṭul. Khami tla dinhmun ih um tla khi Pathian ih planning sung ih um thotho kha thinlung thlarau ruahnak suaktertu kha nang nih, nang nih, nang nih hitin ruat aw ti cu a um lo ding nain, asinain khi ziang kan ti ding, thinlung ṭha lo a suakter ih cucu Rehob suaisawngtu ah kha a um ṭhiamṭhiam cu. Kha kha a zaten chungum in kan zoh a si le Pathian ih planning sung ṭhiamṭhiam ah a si. Cutawkah ziang si zir ṭha? A zir ṭhanak cu amah ih duhdawtnak le a ṭhatnak lam ih position ih kan um kha kan van ṭha. Culo ih mino pawl dinhmun kha thil ṭha lo a cianyan petu si cu Pathian ih planning sung thotho ah kha si ko nain, thuṭhimnak ah Pharaoh, Pathian kutcak langnak ding hrang ih Pharaoh kha lunghaktermi si cu, Judah Iskariot Pathian ih planning famkimter ding hrang ih zuarmi si cu, cucu khat lamah cumi thute thawn peng deuh in maw, tuzan thawn a patet lem lo nain peng deuh in Pathian ih hmanrua, Pathian hmanrua veve si. Pharaoh khal, Judah Iskariot khal. Curuangah hitawk ih mino pawl khal khi Pathian ih planning sungah Pathian nih hitin ruahnak ṭha lo a suakter ding, mino pawl in a pe ding ti cekci tiang cu a um lo nain, asinain Jeroboam thinlung sungah Israel mi pawl thu lung lo dingah ti tikah thu lung lo ding hrang ih lansa umtertu kha mino pawl ih a cian kha a tel ve cu. Curuangah ih Pathian ih planning sungah a tel tiin khi kan ti theinak si. Cucu ka sim duhmi cu kannih cu harsa kan tuar khal le duhdawtnak lam sawn ah, Pathian amah biatu lam sawn ah, a ral lam si sawn loin, a thu engtaitu lam si sawn loin, thil ṭha lo lam si sawn loin, ṭongfang ol deuh in kan rel a si le Judah Iskariot position si loin, Pharaoh position si loin, Babylon position si loin, Assyria position si loin, a duhdawttu le Israel dinhmun position sawn ah nang le kei kan um thei khi Pathian i zaangfahnak si ti kha peng deuh in maw? Pharaoh khal hi Pathian i kutcak langternak ṭhiamṭhiam si, lunghakter ding i ka thawi ding i cule keimah kha an thei ding ti si cu Pathian i thinhennak ding i hmanrua khal Pathian hmingthangnak ding hrang i hmanrua pakhat ṭhiamṭhiam si. Cucu Rehoboam le a thuanthu thawn mizan i kan rel ngah lo mi te na rel zarah malte bet deuh in tuzan thawn patet lem lo nan malte bet deuh in ka sim sal. Sual na timi cu hitawk Rehoboam, Jeroboam thuanthu sungah cun cumi pawl mi tui na rel, kan rel mi maw, biakṭheng tuahmi le khami puithiam tuahmi pawl kha, a duhduh a fialmi timi pawl kha, kha kha Rehoboam i sualnak cu cumi leng kha cu tam tuk um lem lo. Asinain mizan ah malte kan ṭong zo. Himi sualnak hi Israel thuanthu dosio ah Pathian in a profet hmangin a ṭong ṭheu. Nebat i fapa Jeroboam vekin, Jeroboam vekin, Jeroboam vekin a sual, Jeroboam vekin a sual, a ti ringring. Ka hmat i vei 10 leng a um, vei 13 lai a um. A ṭih cia a dik zetin cu ka sim sual men thei maw? Vei 10 leng lai a um kha kha. Second King tiang ah Jeroboam vekin, Jeroboam vekin, Jeroboam vekin a ti i, ziang si a sualnak? A sualnak cu mizan ah tawkfang kan rel zo. Hmaisa bik siangpahrang thuneihnak i agenda a neihmi khi Pathian bia lo ding, a ram uknak sungah Pathian a nung, Pathian biak ding lamzin phittu agenda si a nei. Khinah Judah ramah Pathian biakṭheng ah a feh pang ding i, ka ukmi minung pawl kha khinah a feh tluh pang ding. Curuangah hinah caw milim ka tuahsak ding i, hinah raithawinak ka tuah seh. Pathian hnen i lampialtertu agenda kha khami khi si. Cucu Pathian nih a duh lo bikmi ti mizan ah tla kan rel zo nain not sal in cucu kan agenda khi Pathian hnen ihsin pialmi agenda si lo ding khi a poimawh. Ok, tam deuh ka ṭong ngah. Bet duhmi um maw, Cung Cung? Aw, pakhat te, hitawk i Bethel i profet patar pa timi hi amah le amah, kei kha profet ka si a ti hi Pathian in a ṭuan a si thei ke maw, Satan, ziang lo, amah i uang awknak men tite kha. Kan Bible khi piran a si ding ruangah Pathian in a ṭong ko a hnenah, ziang ruangah a ti le Bawipa in a hnenah a feh i cuti cutin ṭong aw tin Pathian fialmi um cu si lo sawm tio. A fate 32 ah Bawipa i ṭongkam bantukin a ti i a tlun deuh ah, a fapa pawl hnenah cun Bawipa in a ṭongtermi kha khuinah a si ta. Cang 20nak ah, cuih rawl an ei tlang rero lai fangah Bawipa i ṭongkam cu profet patar pa hnenah a ra a ti. Pathian i Bawipa i ṭongkam kha a ra tikah, Pathian i profet ti cu Pathian ṭongkam ṭong salontu maw khi convey tuahtu, Pathian i ṭongkam ṭongtu, hmailam hrang i ṭong ciatu pawl kha profet ti kha si deuh i, cucu a tam sawn deuh cu thukham hlun sung i profet cu Pathian i ṭongtermi ṭong pawl kha si. Curuangah profet taktak si ko tin kan ti thei. A san cu Judas profet pa in kha taku taka in a ruak le pawl khi khatin te a tuam hlawm i ti kha malte ruahnak um ve deuh i ti khami ruang kha. Khami Pathian i profet si ve ko, ziangahtile Pathian kamsang si ve cu. Bet duhmi um maw? Um nawn lo, lungawi. Siseh law. Cung Cung, Cung Kip, Cung Kip ka ti a. Si lo la. Ka ṭong duhmi khi na thei ko. Hun Bawi, nangmah caan. Awle, lungawi. A fiah lo reng reng siapa pu khan, i khan lo simpiak hnga zungzung kan ti meng cu. Cun Jephtha te chuan Thangbawl te pawh ni se, Cung Cung te pawh ni se. An sawi ka zawh tur ho zawng zawng an zawt zo vekin ka hria. Mahse, tlem lo sawi ve ka duh a. I Jephtha lo sawi ang khan, Khami putar le amahni inkar a, khami Judah ram aṭang a lo kal Pathian mi, khami prophet ve tho kha, khami an inkar a um dan kha maw, a mak ka ti ve a, Jephtha lo sut ang khan. Khami khan, khati khan a va ti a, hei, ei le in tur khan Pathian ti miah lo khan dawt kha va sawi ta ni chu. Ti khan, a hnuah khan a inchhir leh ni, a inchhir leh ta kan ti mi ang chu maw, a hnuah a va eng lo, a va ṭanpui dan kha chuan, hetah chuan inchhir chu lang lo mah se eng em, tlem chuan a hriat ve thei deuh an ti mi ang chu. Ami khan i ta engvang i, aw, hemi hi, hetiang hi kan Bible a um le ti kha i enge ka ngaihtuah ni chu. Khami a ka rilru a lo um chu. Khami i Pathian mi tirh, Judah ram aṭang a lo kal Pathian mi i prophet pa kha, Pathian khan ama hnenah khan chiang takin a hrilh ni chu. Khami a va kalna ei le in lo tur khan a hrilh a ni chu. Ti khan i putar pa khan a sawi avang khan Pathian kha a rawn tawh miah lo ni chu maw? A rawn tawh miah lo kan ti ang chu. Pathian hnenah khan a zawt tawh lo ni chu. Ti khan zawt tawh lo khan khami kha a awih ve tawp kan ti ang chu maw? Khami kha ka sawi sual chuan siapa khan ka sawi sual, min lo correct leh mai se tiraw. Keima lo hmuh ve dan maw? Khami kha ni ta. Hemi a ka zir chhuah pakhat chu, enge niang, thil kan tih hian Pathian hnena kan, enge, Pathian kan rawn hmasak a pawimawh zia hi, enge min zirtir a duh niin ka hria. Helai a, enge Judah ram aṭanga Pathian mi tirh pawh kha, Pathian kha rawn lo khan, ti khan, enge, ama eng lo ang khan, khami kha a thu kha lo zawm ve tawp a ni chu. Khami ah khan Pathian thu awih lo, enge, a thu awih lo a pawi zia kha min hriattir duh khan a ni ka ti ber mai khami, tuna kan, enge kan zir aṭang hian chuan, a dang chu, pakhat leh Jeroboam a chanchin aṭanga ka zir leh pakhat pawh chu, enge niang, ka hma mi te lo sawi, ka unau te lo sawi tawh ang tho in, enge Pathian khan, enge a warning ve nasa kan ti ang chu maw? Pathian hi a mak, hei a dawh thei ka tia, mi hi a hrem nghal tawp lo ni chu thil ti sual mah se, hrem nghal tawp lo ti la, enge action hi a la nghal, enge a la nghal lo an ti ang chu, enge insiam ṭhatna hun hi a pe ve kan, ka ti tawp mai, ka sawi thiam danin. Khami kha ni ta mah se, Jeroboam hi chuan, khami kha a ngaithla duh lo ni chu, a ngaithla duh, a ti lui zel tho ni chu, khami a, enge a chunga thil lo thleng kan hmuh chuan, chang 34-na hian, chu thil chu Jeroboam a chhungkaw sualna, anmahni tichimmittu leh khawvel ata tiboral hlauhtu a lo ni ta ti kha kan hmu ta ni chu maw, khami Pathian thu, Pathian a thuneihna kha, mizan aṭanga kan zir aṭang khan, khami a thuneihna kha a hmang dik lo kan ti mi ang chu, Pathian laka hel nan te chuan enge, Pathian duh lo zawng kha a ti lui zel kan ti mi ang chu, sawi awlsam danin. Khami kha ni ta, enge a chunga lo thleng ti chuan, an chhungkua, amah mai ni lo an chhungkua kha maw, an chhungkua sualna te a lo ni ta chuan, anmahni, enge a hnu leh thleng pawh ama thlah leh zel pawh kha an boralna na kha lo ni ta ni chu, chuvang chuan a pawi em em a, Pathian thu awih lo hi, enge Pathian thu awih tur kan ni zia hi, enge, a chiang leh zualin Pathian thu awih mai tur kan ni zia hi, enge a chiang leh zualin ka hria. Chu chu, sawi tur chu a tam viau a, khami kha lo ni hrih mai se, ka lawm e, siapa chungah pawh ka lawm e. Siseh law lungawi. Cucu, prophet mitui Jephthah ih timi khi prophet thuhla kha ka ṭong hrih lo tio. Ziang ruangah thuphan simtu prophet kha, Pathian nih penalty a pek lo. Mi tu tui netabik ih hun voi nih simmi thawn tla malte a pe awk ding tiah ka ruat. Cun Judah prophet hnenah ziang ruangah so khapa nih thuphan a sim a si ti khi Pathian nih a sinpiak bet lo ti kha Jephthah ih question tuahmi kha si ih, suh ṭha zet khal a si ih, kan hrangih zirnak ding hrangih a point te kha a si, a key, khami a sunghmat te a si tiin khi kan ti thei, khami question pawl kha. Ziang ruangah so Pathian ih ti a sinpiak bet lo. A ol zong in kan tim, kan sim a si le, na hnen ih Pathian nih fiah zet ih a lo sin piakmi khi cu parah hnget zetin nung aw ti khi Pathian in a duh ruangah vei hnih vei thum khi repeat in a sim nawn lo. Amah kai a ṭongmi khi tin khi kan tungtat thei ti. Cucu khat lamah ziang ruangah so penalty a pek lo ti kha cu Pathian ih khuaruah kha a si tikah kan theih banmi kha si lo ih ziang ruangah ti cu maw? Cucu hitawkah ziang si kan lesson. Cuih Pathian ih decision kan sim fiang thluh cu kan thiam lo ding. Curuangah himi thuanthu hmangin ziang si kan zir thei kan timi cu, number 8 mitui kan relmi, kan hnen ih fiah zet ih in sim piakmi Thlarau Thianghlim ih ṭongkam kha keh le vorh hiti feh dualdo ding ṭongkam a si lo. Nangmah ah fiah zet ih a lo pekmi Pathian ih thuphuan cu, cu parah hngetkhoh zet ih ding thiam ding khi na ralring a ṭul. Himi Judah ram ih profet pa kha mawhthluk olte vek a bang nain a thuanthu ah, nangmah le keimah kan nunnak ah hivek boruak a thlen taktak tikah minung kan si, a ṭawnṭai kan si. Kan yingyeng thei ve cu keh le vorh ah si lo sawm tio. Mitu ah keimah thuhla tarak ah ka lo ruah, pehzulh in ka lo ruah lawlaw ding kha. Company hna ka ṭuan ih kum khat ah 50,000, 60,000 lahsa ngah un ngui tawkfang a ṭha nawn kan ti ke. Cucu ka cawl thluh ih Pathian nih in ko tiin ka khan yu ruangah Baibal tlawng ka kai ih Pathian hna ka ṭuan ka ti ih cu piatana tatang chau thawng cu minung ih hrial theih a si lo ruangah tarak ah ka lo sim so kho aw. Ka thleng ih ka parah thleng tikah, he company hna ṭuan sawn sal leh ding ti vekin maw khi um dualdo sehla kha. A hlan ih mitui 2500 miracle Pathian kutcak a si ka timi pawl, Baibal tlawng kai a chi khan khal nei ṭhi ṭha lo nan, Australia sungah Baibal tlawng kai a chi ni ka si lo nan, Pathian nih lamzin in onsak ruangah a si ti teti ka khan rero mi pawl kha ziang si a cang sal. Putar pa vek kha si ding cu keimah kha pial sal sehla si lo sawm tio. Cucu minung hi letṭuih ciah zetin kan ruat le putar pa vek khi kan tam sawn mahmah pei maw ti ding kha si cu. Ziang ruangah so a sin piah lo ti kha cu kha Jephthah ih question mi khi Pathian kha amah ṭongkam parah hngetkhoh zetin rinum zetin in zum seh ti ruangah a si. A caan caan ah tete kue kue, kuit kuit kuin kuin fiah zet a si lo mi dinhmun in tla Pathian in lamzin a hruai ṭheu tu cu khami cu topic dang ih zir ding a si ruangah kan Pathian ih mi kaihhruai dan kha kan rel leuh leuh zo kha Jeremiah thuhla pawl, Abraham thuhla pawl, Paul thuhla pawl ti khinah a fial ih David thuhla pawl, Bawipa ka do ke maw a ti, Keilah si ta maw a khua hming kha, Keilah khi ka do pei maw a ti, Pathian nih feh aw, va do aw, cun khuitawk in ka do ding, khatawk in feh aw, khatin do aw tiin a fial ih a do ih a neh ciah ve tein tlan a ṭul. Pathian nih a hum nawn lo. Kan Pathian cu ziang vek si ti khi thusuh olte si. Israel mi pawl thuanthu kan thei tukmi, a lar tukmi, Egypt ram ihsin a suak ih Kanaan ram thluasuah ka lo pe dingmi khi a ti ih kha Amalek mi pawl do ṭheh hnu ih ral hmaisa bik an domi khi Arad a ti si ta maw, a hming ka palh men thei. An do ih Israel mi pawl 3000 lai maw an thi, maw 30 si ta, maw 300 si ta, thum ti cu a tel, an sung, an that. Kanaan mi pawl in an tlan ih thizikin an ṭih, an ki, an tlan thluh kha Pathian in keimah in ka lo pe dingmi promise land ah nan va feh ding kha keimah amah zum in a feh zo ih hmaisa bik Amalek ral an do ṭheh ih ral an do tikah kan Judah ram conak ram hrawng kha si ding khan hman in maw Egypt lam nen ih ram kha Nelrawn ram ih an um lai ah an do ih an sung kha. Cun Thuṭhentu cauk kan zir zo. Benjamin mi pawl, Israel mi pawl in an do ding tikah Pathian nih a fial ih a do. An do ih hmaisa bik ah Israel mi sawn riangri an sung cu, Benjamin mi sawn an neh cu. Kan Pathian ih kaihhruai dan khi theihthiam har zet caan tla tampi a um. I cucu hitawkah ziang ruangah so David Judah ram i prophet pa hnenah a sinpiak bet lo ti cu kanmah i interpretation aw a sinpiak bet lonak cu veikhat fiah zet i a sim zomi ṭongkam parah hnget zetin um seh timi sangkhonak, rinhngetnak Pathian i duhmi a si tiin khi kan tungtat thei. Cucu the best answer kha a si ding tu i Jephthah i na hal, na sutmi kha a si lo sawm tio. Cumi lo cu a sim ding cu, "Ai, himi khi a sual a si," tiin khi a ṭul ahcun a sim ding si. Asinain a sim lo cu, ziang ruangah a sim lo ti cu Pathian khuaruah kan thei lo. Kan thei lo nain ziang ruangah ti cu a um tlat, sut tlak kha a si tlat. I cucu pakhatnak cu kan sung i Pathian i reveal in tuah zomi parah hnget zet i um ding khi Pathian i duhmi ti khi zir theinak sudawng pakhat. A pahnihnak ah Bethel i prophet kha prophet a si ve, Pathian kamsang a si ve cu anih khi kha kha kan reject a theih lo. Pathian i prophet a si. Asinain cumi prophet pa ve kha Pathian i kamsang, Pathian i thu khal a ṭong i Pathian thu lo khal a ṭong si cu si lo sawm tio. Pathian i thu lo a ṭongmi cu ziang si ti le Pathian zum zet i hna a ṭuantu pa kha a tlaksiatter. Judah ram i rami prophet pa kha Pathian zum zetin a feh, Jeroboam tla ṭih loin a to zo. Cun Jeroboam kut tla damsal dingah thla a cam, Pathian a rinsan. Cule Jeroboam nih, "Ra aw ka inn ah," a ti, "Lamlam na inn ah na thil tla pakhat hman ka haimi um lo." Pathian a rinsan si cu, Pathian ṭongkam parah kha a ding lawk si cu. Ti, Pathian ṭongkam parah a ding ruangah Jeroboam king nih a lung, a kut dam i lungawi ruangah a komi pawl tla ka duh lo. Pathian i in fialmi cu ei hlah in ti, na ratnak lamzin ihsin kir hlah in ti, a ti. Pathian i fial vek cekci, a thinlung sung i Pathian i fial vek cekcin a feh ko nain Bethel i prophet nih, Pathian kamsang a si ve pa nih a va bum tikah kha rinum zet i a umtu pa kha a ṭawnṭai i zin sual ah a thlentertu ah a cang. Neta bik ah cuih prophet thihnak tiang hman kha a cang. Ziang ruangah so? Bethel i umtu prophet i ṭongkam ruangah a si. Ziang si kan zir ding hinah, na ṭongkam, ka ṭongkam kha na kiangkap i umtu na unau thlarau tlaksiat lo ding kha kha a poimawh. Si lo sawm tio. Kha Bethel i prophet kha Pathian kamsang si ṭhiamṭhiam, ṭong ol zawngin, application ol zawngin kan rel a si le mi piangthar si ve ṭhiamṭhiam, asinain tisa mi kan ti thei. Ti, mi piangthar kan si i kan tik sik san dah ziang si maw, mi siatsuahnak ṭongkam khi kan ṭong a um thei, a um thei tuk mi si. A um thei tuk mi si. A um thei tuk lehlam si. Tulai kan san, kan churches sungah mi piangthar kan ti thluh i pakhat le pakhat relsiak awk le pakhat i thusimmi pawlkhat le tung ding awk ding a sa maw, tung ding awk ding, pakhat le pakhat piu ṭhawng awk ding, tung ding awknak ding dinhmun sawntu khi pawlkhat awk sawn le suaichiah sawn kha minung i kan duhmi si cu. A ṭongtu pa keimah tla tum hrim lo pin ka si men thei. Ka win khat. Ti, ka win khat. Ka tum hrim lonak ah a um thei. Vei caan tampi ah minung ka sinak ah thlarau tisa zia suak neh deuh in ka um caan ah ka ṭong men thei. Bethel i prophet pa vekin Judah ram i prophet pa thihnak ding tiang suahpimi a si lo hmanah lungawi lonak le thlarau lam ṭhansonak dawnkhamtu ṭongkam ka ṭong men thei ka hmurka in. Kha kha Bethel i prophet i dinhmun i zir ding duty a chiat i kan zir theimi si. Ziang ruangah penalty a pek lo kan thei lo. Pathian i a sisen si kan thei lo. Asinain kan zir dingmi sawn cu kan hmurka i suakmi kan ṭongkam kha mi tungdingnak ṭongkam suak ding khi a poimawh. Mi tlaksiattu le mi thattu, that ka ti tikah thlarau lam that, thihnak phun tampi um tio, thihnak tampi um. Cucu mi i ṭhangso rero mi siatsuahtu, dawnkhamtu ṭongkam a si lo ding khi tuzan caan i kan zir dingmi a si. Khakha a pahnihnak i kan zir theimi himi profet pahnih piahtana ah maw? Cucu pakhatnak cu kan sung i thu phunpiak ciami khi hngetkhoh zet i um thiam ding khi kan zir ṭul. Letṭuih ciah zetin kan tim a si le har zet si himi hman khi ve in mitu ka rel zo keimah nunnak i tarak ah in maw? Cucu nan nunnak ah tla si ve cio ding. Aw, Pathian nih thuṭhimnak ah hun boih phun, thu phun dang in cun ruat lo awla tarak ah ṭong menmen in Sunday school siama nih in hril zo ti i phu zet in na feh caan a um ding i vei caan tampi a ui phan hnu le piahtana tadaung chau thong na ton tikah bang tawk zo a um men thai. Ti cucu ka sim duhmi cu a cekci si ti na tarak ah menmen si. Kan thinlung sung i Thlarau Thianghlim hnaṭuan cu kanmah lawng in kan thei a fiah zet in cun vei caan tampi a fiah lo tla ca cu um ve ko ding. Kan simmi cu, kan fiahmi cu, ka sim duhmi cu a fiah zet i Pathian nih in reveal mi cu hngetkhoh zet i dinpi ding khi Judah ram i profet pa hnen ihsin lesson si. Tu not sal lala sela. Bethel ram i profet pa i hnen ihsin lesson cu kan hmurka in mi kan va tlak siatter lo ding, mi thlarau kan va that lo ding khi a poimawh. Khakha pahnih kan zir theimi cu a si. Cuzat siseh ti tampi lungawinak kan nei. Bet duhmi nan nei maw? Um hran. Um hran lo, a fiah ṭha lutuk, ka fiah kok kok mai. Thazaang tla ka ngah. Siseh law, lungawi, thazaang tla kan ngah, kan nuam zet ṭheu tiah minung kan malte nan. Minung